Тавралӑха хупланӑ шурӑ кавир ҫула тухакансене пысӑк чӑрмавсем кӳрет. Циклона пула ҫавнашкал лару-тӑру сиксе тухрӗ пирӗн. Юр кӗрчӗсемпе паян республикӑра 190 единица ытла коммуналлӑ ятарлӑ техника кӗрешет. Дорэкс предприятине тиенчӗ ҫак юрлӑ, ҫил-тӑвӑллӑ вӑхӑтра Шупашкар урамӗсене тирпейлес тивӗҫ. Ҫавӑнпа кӑнтӑрла ҫула шӑлакан тата сапакан 22 машина тухрӗ. 45 самосвал юр турттарчӗ. Вӗсене ку ӗҫре ҫичӗ теекен машина пулӑшрӗ. Чарӑнусемпе тротуарсене МТЗ-тракторсем тасатрӗҫ. Вӗсемех хӑйӑрпа, тӑварпа саптарчӗҫ. Пӑрлӑ-юрлӑ ҫулсене 450 тонна яхӑн ҫак хутӑша сарчӗҫ. Яваплӑ ҫак тивӗҫе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр пурнӑҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та хулара пурӑнакансем Ҫӗнӗ ҫулти пӗрремӗш ӗҫ кунне чӑрмавсӑр пурнӑҫлама пултарчӗҫ. Общество транспорчӗ хӑйӗн палӑртнӑ йӗркипе ҫынсене турттарчӗ. Автомобилистсем тасатнӑ ҫулпа палӑртнӑ ҫӗре васкарӗҫ. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх служби юр вӑйлӑ ҫусан, ҫил-тӑвӑл вӗҫтерсен е ҫутҫанталӑк ытти кӗтменлӗхпе тӗлӗнтернӗ чухне автомобильсӗр ҫула тухсан лайӑхрах теҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫул ҫинче ҫӗмрӗлсе ларма е аварие лекме пулать. Ҫитменнине пӑкӑра та нумай ларма тивет. Анчах та автомобильсене лартма юраман ҫӗрте хӑваракансем те пур. Ун чухне вӗсене административлӑ майпа 1500 тенкӗ штраф тӳлеттерӗҫ. Штрафланӑ транспортшӑн пӗр сехетшӗн 54 тенкӗ тӳлемелле. Палӑртнӑ вырӑна илсе ҫитерме вӑл 10-15 километр яхӑн кашни ҫухрӑмшӑн 142 тенкӗ тӳлемелле. Кунсерен вун-вун машинӑна хуҫаран уйӑрма тивет теҫҫӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать. Вӑхӑт-вӑхӑт юр ҫума, ҫил тухма пултарать. Чӑваш Енре ҫӗрле 2-7 градус сивӗ, кӑнтӑрла 1 градус таран ӑшӑтмалла. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика.